Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope ansam. Enn selil kominikasion ki pare 24 lor 24 e enn servis ki koumanse azordi dan Ganga Talao pou ed a mouvman bann pelrin. Vizit Premie Minis dan Agalega, bann abitan finn zwenn le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth a lokazion enn match foutbol dan Vilaz 25. Gouvernman inn deblok 425 milion roupi pou bann proze drin dan Curepipe ek Camp Tourelle, sa pou soulaz bann abitan a bann risk inondasion. Pran li dan lame, tourn so paz ek dekouver bann zistwar. Azordi, 2 mars, se Zourne Mondial di Liv. An marz fet Maha Shivaratri ki pou selebre le 8 mars, enn selil kominikasion finn met an plas par National Task Force sou lezid biro Premie Minis. Sa linite la, li pou opere 24 lor 24 ek pou ena pou obzektif fasilit traze bann pelrin ki pou konverz ver lak sakre. Alor ki bann Indou antam lasemenn sint di Maha Shivaratri, Hanuman, se enn personaz inkontournab ki konsidere kouma inkarnasion Shiva, enn bann sinbol laltrism, bravour ek lwayote. Dan Ganga Talao, bann devo bizin fer 108 mars pou al ver sa tanp la. Hindu House. E dan kad fet Maha Shivaratri, Hindu House pou organiz bann tan de priyer, enn program kiltirel ki pou ena lie dan Ganga Talao lindi prosin, le 4 mars, akot Premie Minis, li pou invite doner, parmi lezot invite de mark, Swami Kailashpari de Lind ek plizier artis kouma Natya Ananda de Lafrik di Sid. Anou koz letan aster. Lesiel pou plito gri avek loraz ek poz brouyar, se seki prevwar stasion meteo Vacoas pou aswar ek demin matin. Letan pou ameliore dan lapremidi. A note ki lamer pou bat for andeor resif. E nou ena avek nou meteorolog Carsen Moutien. Bonswar. Konsernan letan pou Moris, apartir de set nwi, nou pou ena bann niaz asosie a enn lign instabilite ki pou koumans inflians letan. Donk, letan li pou plito niaze diran lanwi e mem demin matin, avek bann lapli pasazer. E par moman, sa bann lapli la, li pou modere. E etandone nou latmosfer li plito instab, nou touzour ena enn risk loraz. E gradielman, dan lapremidi, nou pe atann ke sa bann niaz la, li pou koumans eloigne. Me toutfwa, nou pou ena kelke zavers ki pou persiste demin apremidi osi. E a note osi, nou pou ena bann poz de brouyar, sirtou dan bann landrwa an oter, dan larezion de Grand Bassin, tousa. E konsernan levan, nou pou ena enn van modere sir larezion, nou ena enn van di sid-es de 20 a 30 kilomet par er, avek bann rafal de 60 kilomet par er, e dan bann landrwa bien expoze, lokalman, nou kapav gagn bann rafal ki kapav ariv ziska 70 kilomet par er. E a note osi, avek tousa, lamer osi pou vinn move, nou pou ena bann vag de lord de 2 met 50 apartir de set nwi. Donk, bann sorti an ot mer, li dekonseye. Le chef de l'État, Pravind Kumar Jugnauth, finn terminn so pasaz dan Agalega yer avek enn match foutbol dan Vilaz 25. Lokazion osi pou pas letan ek bann vilazwa. Se enn match ki finn opoz Lil Nor d'Agalega a Lil di Sid. Premie Minis, a so arive, finn zwenn bann zouer ek bann larbit. Danielo, Brian, Riley, Clarel. Sef gouvernman finn osi donn kou danvwa sa match la. Lanbians ti palpab. Bann vilazwa ti zwenn pou ankouraz zot lekip. Se lekip di Sid ki finn gagne. E a lafin di match, trofe finn resi de me di Premie Minis. Deuxième place pour l'équipe du Nord. Premie Minis finn prosed a enn remiz pri a bann gagnan de plizier konpetision. Li finn osi zwenn bann vilazwa Apre sa, finn ena enn seans foto. Pou redwir bann gro risk inondasion ek protez bann abitan, pou ena konstriksion bann drin dan bann lari, toukour ek Elias Cour dan Roodton, ek egalman a rezidans Les Jasmins dan NHDC Forest Side. Camp Tourelle osi pou ena sa proze la. Le Konsey de Minis ki reyni vandredi dernie sou prezidans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn donn fe ver National Development Unit pou sa bann proze ki pe kout 425 milion roupi la, se seki Minis Bobby Hurreeram inn dir a la MBC. Sa form parti bann rekomandasion ki le Land Drainage Authority inn fer dan plizier parti de lil, kot ena bann travo ki nou bizin fer pou nou kapav sekiriz lapopilasion an tan de gros pli. Alor la, se de gro proze ki nou finn pas kabine, le Premie Minis, le kabine inn donn zot laval. Se de mega proze ki pou kout 425 milion de roupi apepre pou nou kapav fer bann travo ki bizin. Alor la, nou pe koz bann collector drains, nou pe koz bann basin de retansion, nou pe koz bann drin ki pou kapav tir delo depi dan bann rezion abite. Nou kone kanmem sa parti de Roodton, kot touzour li an oter e sirtou ki ena bann basin versan ki al an direksion de lotorout, e la kot kapav ena boukou dakimilasion delo e met bann otomobilis an danze. Nou pe bizin sekiriz Camp Tourelle. Osi ena enn zafer ki ou apel surface runoff dan rezion kot ena bann lakaz la. Alor sa osi pou ena tou enn network de drin ki pe fer dan sa rezion la. Nou'nn gagn approval du cabinet e mintnan, biensir, prosedir pou swiv pou ki pou ena enn apel dof ki pou fer, e ben, tousala, nou espere ki dan le prosin 3 mwa, nou kapav trouv bann travay koumanse lor terin. E Konsey de Minis finn zwenn yer, le kabine inn pran not partisipasion Premie Minis a 37em sesion ordiner Lasanble Some Linion Afrikenn a Addis Abeba, an Etiopi, ek de so mision dan Dubai. Le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn koz progre ki'nn fer ant Moris ek Rwayom Ini lor reklamasion souvrennte Moris lor Chagos. Li'nn osi salie Loss and Damage Fund pou le klima ek finn apel a enn soutien kontini bann pei devlope. Le Premie Minis finn osi exprim soutien Moris a lakoz palestinien e apel a enn sese-de-fe imedia ant Izrael e Lapalestinn. Nouvel previzion du FMI, kabine finn pran not la revizion alaos par Fon Moneter Internasional bann estimasion lor lakrwasans PIB reel pou Moris an 2022 ek 2023. Le FMI inn refer resorti ki lekonomi morisien finn rebondi rapidman apre linpak COVID-19. Le kabine finn osi donn so lakor pou signatir enn protokol dakor ant Public Service Commission de Maurice ek Linion Public Service Commission de l'Inde. Sa lakor la port lor lesanz lexperyans bann domenn rekritman, teknolozi pou bann examen ek formasion bann fonksioner. Ek finalman, kabine finn aprouv enn lakor de pre avek Labank Mondial pou finans le proze aeropor Rodrig. Le proze konpran osi devlopman linfrastriktir aeroportier, enn asistans teknik pou bann sekter laviasion, tourism, ensi ki soutien a devlopman dirab Rodrig. Lekip ansam avek CSU ti azordi dan nor-es Moris, vilaz Roche Noire ti akeyir tou lekip Kool FM avek bann diferan servis gouvernman. Nou get sa ansam. Bann abitan Roche Noire inn salie prezans emision ansam avek CSU kot zot sa samdi la. Lokazion pou zot zwenn bann lotorite konpetan depi bann diferan minister pou fer tann zot doleans. Ti ena bann problem odebi, nou ti pe gagn bann problem delo, tousala, nou pe esey rezoud, inn fini plas bann tiyo, tousala. Me mo espere tousala pou ameliore. Apre, nou ena bann ti sousi ki zot pou regle pli tar. Premie fwa inn vini CSU isi dan Roche Noire. Bien kontan, bien satisfe. Mwa, mo'nn vinn fer tes medikal. Dan Roche Noire, li ti osi kestion lit kont ladrog, sirtou an se ki konsern sekirite maritim. Là-dessus, bien sûr, avec le National Coast Guard, pe menn enn gro travay swit a bann gro sezi de drog ki finn fer resaman. E biensir, zot rol li tre inportan pou survey nou teritwar maritim. E mwa, mo fer enn apel a sak sitwayin de Maurice pou zot vinn ver nou. Minis Egalite Zanr inn soulign gran kontribision bann madam dan devlopman ekonomik pei. Kalpana Koonjoo-Shah invit bann Morisienn pou angaz zot ek profit de bann fasilite ki'nn met a zot dispozision. Lafam de not repiblik, li konn so prop valer, li konn selebre so rezilians, li konn so plas dan not sosiete e li ankouraze par enn gouvernman ki pe mars deryer li, pas a pa avek li, pou li kapav amenn so lavwa dan nou bann proze de devlopman, dan nou lekonomi, dan nou sosiete, partou. A se zour, plis ki 91 % bann konplint ki CSU inn resevwar inn fini rezoud. Semenn prosenn, lekip pou al rezidans Lachau dan Mahebourg. Anou mark enn poz pib. Sak batman nou leker konte. Mo servi dile Anchor Life toulezour pou pran swin mo leker. Ek sa bon dile Anchor Life ki feb an matier gras e ipertansion gagn taksion ek so omega 3. Alor, pran swin ou leker avek Anchor Life. Anchor Life, inn ler pou ekout ou leker. Aprouve par la Heart Foundation Mauritius. Si ou pasione liv e ki ou ekrir pou fer reve, ou fet azordi. Nou selebre azordi Zourne Mondial Liv. Dan enn lemond kot nimerik bien prezan, zot nonbre bann zenn ki'nn opte pou lektir anlign ek pa tous liv pou lir. Fini lepok tourn paz, santi loder lank lor papie. Azordi, nou finn zwenn osi Melissa Lebon. Anou get sa ansam. A 26 an, Melissa Lebon finn desid pou lans li dan lemond lekritir. Les Aventures de Seti dans Maurice, se tit so premie liv. Sa seans dedikas la an sa Zourne Mondial Liv la, li lokazion pou sa zenn oter la pou zwenn bann dimoun ki kontan lektir kouma li. Moi, depuis très jeune, j'adore la lecture et j'aime bien écrire. Donc, c'est pour ça que j'ai voulu me lancer dedans. Et voilà, donc mon tout premier livre s'appelle Les Aventures de Seti à l'île Maurice. Donc, c'est pour les enfants à partir de 10 ans. Un livre, c'est beaucoup plus que des pages. C'est un monde à découvrir et j'encourage vivement les parents à encourager leurs enfants à lire. Audrey, mama de zanfan, pe interese avek sa nouvo liv la. Chaque fois que je vois un livre intéressant, j'en profite pour l'acheter, le faire découvrir aussi. Initier les enfants à la lecture, c'est important. Et moi, j'aime bien lire. Mais bon, j'ai pas eu la chance d'avoir des parents qui m'ont fait la lecture. Donc, c'est pour ça que j'essaie de le faire. Au lieu de les mettre sur les tablettes, tout ce qui est tablette, téléphone, donc essayer de les inculquer la lecture le mieux possible. C'est mieux pour eux et puis ça leur ouvre aussi une opportunité vers le monde. Nou finn konstate ki lektir li interes touzour bann zenn. Sa abitant Rose-Hill la, ki ena 23 an, li enn prev vivant. Et depuis que je suis toute petite, je lis au collège avec la littérature et même après, là, je continue à acheter mes livres et à lire. Je trouve que c'est mieux que de lire sur un téléphone parce que le contact, les pages, et c'est une autre façon. Vous êtes très différente de nos jeunes d'aujourd'hui. Oui, je pense. Enfin, il y a beaucoup qui disent que c'est plus pratique et plus écologique de lire sur un téléphone. Mais moi, je trouve que les mots sur du papier, ça reste bien plus longtemps que sur un téléphone. Touzour est-il ki dan enn lemond domine par dizital, bann zenn ena tandans pou diform bann mo, seki poz kom enn veritab defi pou bann ansegnan. Avek mesaz ki pe pase atraver rezo sosio, boukou bann dimoun pe servi bann abreviasion. E lerla zot pe deform langaz e ki vreman pa bon. Lerla kan zot pou al fer enn devwar serye, de formel, zot ena tandans servi sa bann abreviasion la. Malerezman, sa reflex la, li vini. Donk, zot fini par ekrir mo la, kouma zot ekrir lor portab. Bizin revaloriz lektir, bizin donn lektir so bann let de nobles. Sa Zourne Mondial Liv la, li lokazion pou explor bann bienfe de lektir, bann bienfe ki transand bann limit laz ainsi ki letan. Ek an marz fet Maha Shivaratri ki pou selebre le 8 mars, enn selil kominikasion inn met an plas par National task force sou lezid biro Premie Minis. Sa inite la, li pou oper 24 lor 24 ek pou ena pou objektif fasilit traze bann pelrin ki pe konverz ver le lak sakre. Enn inisiativ ki viz pou difiz an tan reel bann dernie informasion konsernan diver servis esansiel ek bann kondision meteorolozik a Ganga Talao. Operasionel depi samdi 2 mars, lobzektif sa selil de kominikasion la se asir bon deroulman pelerinaz. Communication Cell, se enn inisiativ di prezidan National Task Force e se Premie Minis limem. E Task Force, depi lane 2016, linn etabli sa Communication Cell la. Kot Communication Cell la, linn pran depi se matin tre to pou vinn ziska tanto 6 er. Pou ena lot lekip ki pou vinn 6 er tanto pou vinn ziska 6 er gramatin, pou donn tou bann ransegnman, tou bann informasion konsernan larout, medikal, bann breaking news, bann emergencies ki pou ena, bann mezir ki pe pran, bann desizion ki pe pran, nou pou kominik zot a la radio Best FM. E pa zis sa, nou pe donn nouvel di tan osi, kouma nou kone, boukou dimoun kan sorti lakaz, zot anvi kone letan kouma ete a Grand Bassin. Ena bann lekip ki pe releye 24 er lor 24, akoz nou pe poste sa bann linformasion la sur les réseaux sociaux, notamment nos pages Facebook MBC Maurice ek osi Best FM, bien sûr. Sekirite ek disiplinn li esansiel pou ki pelerinaz deroul dan bann meyer kondision. Piblik finn salie sa angazman de gouvernman la. Nou ena bann komision ki pe vini pou nou fer survey isi ziska zedi prosin. E noumem nou pe swiv sa pou kone ki prekosion osi bizin pran. Le rol di media, sirtou MBC e lezot, e lapres ki ena, mo dir mersi boukou parski san kominikasion, san linformasion, petet li pa ti pou abouti seki nou pe expect zordi. Etan done ki plizier kwin dan Lil Moris ena bann pelrin pe sorti, a la minit, MBC, tou bann senn ki ena, li pe donn lakominikasion, se akoz sa ki inn met Communication Cell, le Task Force. Pou nou, antan ki sosiokiltirel, kan nou pe fer seva, nou osi, nou pe gagn linformasion, nou pe kone konbien nonb de personn ki pe vini, ki parking available, ki parking pa available, ki simin ete, eski ena anbouteyaz ou pena anbouteyaz, sa li pe fasilit inpe zeneral lorganizasion Maha Shivratri 2024. Pou enn dimoun ki pe vinn a Grand Bassin, donk li dan so vwatir, li pe ekout radio, donk li pou pli fasil pou li, li avantaze, e pou li kone lasitiasion ki ete larout. Mwa, se enn tre bonn inisiativ di Premie Minis. Mwa, avan mo sorti lakaz, mo pran bann informasion, mo swiv zot bann informasion ki zot pe done. E osi zot hotline, li bien inportan parski nou pe gagn transmet tou bann informasion e gagn telefonn bann la osi pou nou gagn bann informasion konsernan evolision a Grand Bassin. E mo trouv li bien inportan e bien efektif. Selil kominikasion, li pou operasionel 24 sur 24. Piblik pou kapav telefonn lor hotline 617 3000 e 617 35 00. Anou koz nouvel letan aster. Sitiasion zeneral, enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Bann niaz asosie a enn lign instabilite pe vinn depi dan les ek pe inflians nou letan lokal aswar. Previzion pou bann prosin 24 er, pou ena bann peryod niaz-niaz ek pou ena lapli, avek bann avers sirtou modere par moman, avek bann risk doraz. Bann poz de brouyar osi atandi dan bann oter. Bann avers pou vinn gradielman mwin frekan dan lapremidi. Mare ot demin 3h52 ek mare bas 21h37, demin midi 16. Kouse soley 18h35 ek soley demin li pou leve 6h08. Madam, misie, mersi ou latansion. Si ou pe pran larout, pridans.